Karbi Youth Festival. Yo. I love you. Mwah. Oh. Hello, hello, hello. Hi, sir. How? Oh, thank you. Hello. मुझे अच्छा लगा, ये वाला सफेद वाला वो साड़ी में के लिए वाला पहनता है ना? या, या। हाँ, हम लोग अच्छा बजना मिलो। Okay, ना। बजना मिलो। So, hi sir, welcome to Karbi Anglong. Hi. Video abang pangchengcheng ko, nanglitum aphan isi alam than kangtung. 17 ajo, dei, pini ajo lo, 17 ajo, nelitum drama paklang pon-ikji, neli mena tame cheparjan dun-ikji, neli abang main lead lo, actor lo, 17 dei, Chikurbur pu isi a-drama alam kanarjan, nanglitum please pen vang-iknon, nanglangdunnon dei ho. Kala. Along long boson long ke. Look, guys, like any actress lo. Arje mepik-an. Ajon bang sitting chair, ajon bang sitting chair lo yo. Tane ne heel chethon to. Ya. Ne hem sarpi lo. Ne labang abong lo yo. Class pik. Ne labang, hi, hi. Kardom. Kardom. Nelitum Den Arong KCS zone ahin pen penang 52 Karbi Youth Festival mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ingkung isi alamkan paklang dunji, ingkung isi alamkan amen ke nangtum chinik lo ma, Chikurbur. Lapen Rongpharpi Rongbe, lapen isi abang ke Cheleng Thepai. Lapen labangso ingkung isi alamkan along Chikurbur along ahon sere mate komatlo? Main role ke alangli, Mister Abor Langne, lapen dolang actress ke, ladak abang ke neli ingjir, alangli men ke Sami Honali Hansepi. Anke nelitum aphan kadokave nangkethan abang ke, nelitum kachinghon. Ani. Haipi lo, ma'am lo. Kalang lo. Alangli men ke nanglitum chini, Bindu Terangpi. Anke pu abang ke comedian lo. Comedian lo alangli men ke Mister Thare. Thare Birhun Kro. So si dopik lang honseri ladak. Si Taralangso chetong nang. Kardom, welcome back. Ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje. Rong Aje. Dei, lalo patumi pensi kechenglo, pini abang ke? Adun thulo. Kalang lo dei. Lasi pini abang ke nelitum pedap adap dei, Den Arong ahavar pen nelitum gari pen adap vanglo dei. Adap pen dak nangli ada jat pini abang chesik bom bom ma pulotangte pini abang ke osomar atum pen, mane osomar atum aphan lo isi drama kepaklang ponji rat atum athengno. Lake kopi drama lo pulotangte? Cheleng Athepai. Lalo, lalo. Nelitum abang ke Karbi Jutang Aso Havar Amei Den Arong ahin pen. Lasi pini ave nelitum ahin pen. Hello, non abang nelitum hudakan pali liangko makeup ji bujalo. দাদা, আপোনাৰ নাম? জিতু দাস। জিতু দাস, আপুনি ক'ৰ পৰা হয়? মই গুৱাহাটীৰ পৰা। অ, দাদা, আপুনি এইটো মেকআপ লাইন পিনি সোমোৱা কিমান বছৰ হ'ল? এইটো মই 1990ৰ পৰা এই ফিল্ম ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ লগত। 1990? Yeah. Oh, wow. মই প্ৰথমে বম্বেত আছিলোঁ। Okay. বম্বেৰ পৰা আহি গুৱাহাটীত। Okay. So, দাদা, নিজৰ এটা ইন্ট্ৰডাকশ্যন দিব। Mane jongsi makeup aphan jongsi nangji, makeup album বনায়, ড্ৰামা বনায়, মুভি বনায় ন দাদা? যি হ'লে হ'ব, আপুনি খালি দাদাক যোগাযোগ কৰক, নাম্বাৰ দি দিম ইয়াতে। নিশ্চয়। আপুনি ইয়াতে কণ্টেক্ট কৰক ন দাদা? Non nelitum practice ayan pen Longmirjeng achetai long damji. Uyo. Kardom. Hai, iya. Ani lo. Dolang, anu tina dolang ya. Ya. Hello. Dada ma, dada ma. Osomar atum cheparjanji angko non abang ke kaprek atum si cheparjanji. Apunu Mohendro atum. Jo. Hello. ICS abang ke. Ladak do, ladak lo de nelitum performance sita penap tame. Ya. Oh. Ha sining angsong pen bangkim thot, inghun ajo pen nangtangsi. Pirthe ke kimtanglo, nindar ke kimtanglo. Inglong ke buitanglo, arlok ke buitanglo. Longku ke buitanglo, longdang ke buitanglo. Langroi siri-et, langleng siri-et, bi siri-et, hai siri-et. Ei kim Si sairi kubang ke kibang tip tarja, si chili bang. Adung an amo, adung an. ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा आप लोग का कार्बी आंगलोंग पे आके, आप लोग का दीपू पे आके और आप लोग का कार्बी यूथ फेस्टिवल पे आके मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है यहाँ में। और सभी लोग ट्रेडिशनल वेयर कर रहे हैं, क्योंकि आजकल, मतलब, आजकल का दिन में बहुत कम लोग अपना ट्रेडिशनल वेयर को, मतलब, वेयर करते हैं। तो सभी लोग पैंट में हो गया, अलग-अलग नया नया डिजाइन डिजाइन कपड़ा है, उसमें दिखाई मिलता है। लेकिन यहाँ में आके धोती वगैरह देखने के लिए मिल रहा है, कोट वगैरह में देखने के लिए मिल रहा है। ट्रेडिशन। कार को तुम भी पहन के आओ, ऊपर से नीचे तक। बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो बहुत अच्छा लग रहा है, सीरियसली। और last time आप लोग मिले ना? हाँ, नागालैंड में। An kechong nenglo. Kedap pen hin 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 sai kam keklem lo ajan lo. Age kali nung theklong lo di. Ibong imumar domlo. Len rong pen di paklang. Alo, cheleng te pai. Tare laso alam marjan nanglitum theklong lo mati di, theklong er pi Monu Deuri, Monu Deuri pen chingki lo. Last time itum chingki lo mati di. Non ako ma ako chingki chulong lo. Alang non dui lo. Penap penap di nang ang dui. Mane penap penap di. Ani ako to sulang bon. Mane enjoy lang lo alang bon thang. Itum culture, itum tradition hai lang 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 di. Foods pen chenglo. Lapen di idu eson son adim adu mati. Selang ta lang lang. Non mai kecho apor lo, mapa lo chup dia bong lo, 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 lo. Jo, muni dopik ah. Meneng prekjak ulang de. Lahai lo, achuneng, achuneng pen, di achuneng, achuneng si pen. Meneng mai prek pian lo. Kalau di karo ini lagi, lapen de last kejut si, komat lo vang, ulang de. Chini ma? Komat lo vang? Pawan Dev. Ha? Pawan Dev. Pawan Dev, yes, one of the famous singer. Alangli si vang, alangli ta vangoi, lapen penap abang ke 17 lo, 17 ajo abang ini itu live performance hui lake drama. Chikur Pur pu drama. Vangno karo beta vangno ajo. Ajo 6 to 7 laso adak si. Ilitum drama kami paklang papo. Kona stage lo purunang de, laso stage amen. Longmirjeng. Longmirjeng stage lo. Pini ningkan ma selfie point adu lamit pikan.